Mengatasi ayam yang ngorok atau batuk-batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Putra Ternak Mandiri. Siang ini saya mau sedikit membagikan sedikit ilmu ya mengenai bagaimana sih cara mengatasi ayam yang ngorok supaya sembuh. Sebelum lanjut, jangan lupa di subscribe, di like, juga di komen, biar tambah semangat dan nambah meningkat subscribernya. Ini dia ayam pejantan Lohman. Contoh ayam yang ngorok adalah yang kurang fit kalau bahasa gampangnya. Nah, ini tadinya ada sebagian yang ngorok tuh, kayak yang peluk, kayak peluk. Banyak teman-teman yang nanya ke saya mengenai penanggulangan cara mengatasi ayam yang ngorok atau batuk-batuk. Dia pejantan sentul. Tuh, itu ada ayam yang ngorok ya. Contohnya itu. Nah, yang ini nih. Nah, contohnya yang ini, ayamnya kurang sehat tuh, cirinya kayak yang peluk, kurang fit. Kalau bagi saya gampang saja mengatasi ayam yang sakit ngorok. Untuk mengatasi ayam ngorok ada beberapa cara. Yang pertama, dikasih obat, bisa dioralkan atau disuntikan. Biasanya kalau misalkan ayam ngorok itu, biasa teman-teman tahu dikasih obatnya Tetrakol, dikasih 1 hari 3 kali. Bisa juga disuntikan menggunakan petoksi, antibiotik untuk pernapasan. Yang nomor 3, kalau teman-teman tidak punya obat itu sendiri, bisa juga menggunakan cara praktis. Biasanya saya lakukan kalau ada ayam yang sakit. Kalau saya pribadi gampang aja. Jadi ayam posisi, kalau biasanya yang ngorok, posisinya biasanya di dalam kandang. Kalau ayam diumbar, rata-rata kebanyakan tidak ada yang sakit ngorok, dikarenakan kalau ngorok itu, kalau kata prinsip saya, perputaran udaranya jelek, jadi amoniak naik, akibatnya ngorok. Caranya kalau saya pribadi dengan cara diumbar. Jadi pindahkan ayam dari kandang biasanya, terus umbar. Biasanya kalau misalkan diumbar, tingkat kesembuhannya lebih cepat dan lebih gampang juga, tidak usah memakai obat-obat seperti Tetrakol dan antibiotik petoksi. Tidak perlu, cukup diumbar saja, pemberian pakan teratur, insya Allah nanti juga sembuh sendiri. Simpel aja sih kalau kata saya mah. Kadang-kadang peternak-peternak awam, peternak bukan awam ya, peternak baru mulai beternak, kebingungan kalau misalkan mengalami kasus seperti itu. Kalau menurut saya mah yang udah biasa ternak ya biasa-biasa saja. Kalau misalkan ada penyakit kayak gitu. Terus kalau misalkan teman-teman tidak mempunyai umbaran,
Bisa juga cara menanggulanginya ya harus pakai obat tetrakol. Kalau misalkan lihat di bagian kandang, kalau misalkan kandang ada banyak kotoran, jadi kotorannya numpuk, cepat dibersihkan. Apabila teman-teman kandangnya menggunakan alas karton atau bukan alas karton, menggunakan alas sekam, alas sekamnya cepat diganti, karena salah satunya penyebab terkenanya penyakit pernapasan dari alas itu. Biasanya saya sanitasi kandang dilakukan 1 bulan sekali, dikarenakan ayamnya sedikit dan pengerjaannya cepat gitu. Oke, bagi teman-teman, terima kasih yang sudah menonton. Sekian saja tips-tips dari saya mengenai cara menanggulangi ayam yang sakit, pernapasan atau ngorok. Mudah-mudahan bermanfaat. Bagi teman-teman yang kebingungan apabila pengen beternak dan memulai usaha ternak, bisa langsung hubungi saya. Nanti WA-nya saya terahkan di bawah. Kalau teman-teman yang dekat di daerah Subang boleh main-main ke rumah. Kalau misalkan yang jauh, kita bisa kontakkan jarak jauh lewat WhatsApp atau telepon. Terima kasih, pesan dari saya, tetap semangat, fokus terus, dan semangat terus, insya Allah akan berhasil. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.